Ndizi TV Obwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Manchu Morero Ndizi TV andonsi asoberete nandi marogo bingi nyasatu anjire twasoira somuroberi bwobosera bwenka oyoko jakeli tukoria chima mosu jakera chinsebere chamaroba baka chinsezeto chobotuko bwarero gandonsi asoberete nogosemerwitore nyasaye ogwancheire gwikiriri tukeriga karoto semeretuna weekend yaoni oyale inkontoere kabisa mbale bagende kanisa tukurero nanda abande bale baroberete kwende kanisa abu ankyo igo twensi nyasani gazuzeniriye tumeranire asembeo asomorobiri murobiri yo nigo ekerenga kyaye no krosa chinga twaratebani abere atatu anene asenywa moto aliyenga kicyabure gitakire koba asorongoro turagusi no ena sensi yeto ya Kenya gumacho muri de ankwari ani kyandege komia simarobe ni gango tena wana tuachakiro murobiri yo kaba monaintwe bana butumera uchumbe yawe nyingi wetera se namba ya 0792192834 ende to nabodo denga kyumurobiri yo bogo konyire nandikere kiriraga nitukwanire asomurobiri yo no ena samatuko ale gochibosyo wana kore ni kyandege komi obe 90 bako